arı silkeleme makinesi, arıcıların bal hasadı yaparken kovandaki arıları çerçevelerden uzaklaştırmak için kullandığı bir cihazdır. Arı silkeleme makineleri, arılara zarar vermeden çerçevelerden hızlı ve kolay bir şekilde uzaklaştırmak için tasarlanmıştır. Bal sağım zamanı yanınızda olması gereken aletlerden bir tanesidir. Kolları ağrıyan ve sürekli çerçeve çıkar sok ile uğraşmak istemiyorsanız, böyle bir alet işinize yarayacaktır.